Awak ka datang ka siko, elok sopan maaf dipintak ka adapan Baliau nan basamo bana Angku di Jalang. Iyo. Lalu nyo jo bana Angku di Jalang nan manjadi bana pulo di ambo adok ka badan diri Angku nan wakatu iko kini. Baa jikok di ambo lah kini. Di ari silang nan bapangka, cantiak canti junjuangan bakarajo, alah manganangahkan bari jo balabeh malatakkan ukua jangkonyo. Indak bari balabeh nan ka tangah, ukua jangko nan talatak. Kok bari mintak dipaek, takuak tangko nak batabang. Sakian sajo panitahan, diharap bunyi nak kumbali pulang maklum bakeh ambo. Sapanjang buah kabanaran Angku Datu, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pambilai, bana dibaok lalu. Lalu nyo dikaji nan sado itu, jikok di ambo tu kini, baban surang namonyo babulek, baban baduo batigo payuan. Lai nan maambiak duduak baiyo, dek lah kato jo mupakaik, sipaik mananti malah Angku pulang maklum pulang. Sambah jo manyambah, taratik mujilih, lelo jo sopan maaf dipintak jo bana Angku di Jalang. Iyo. Lalu nyo jo bana Angku di Jalang nan manjadi bana pulo di Angku, kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pambilai. Baulang sajo ambo. Iyo. Baa jikok di Angku lah ko kini, di ateh sandak lai nyo, iyo tibo gayuang takana sambuik, tibo kato tadi jawek. Karano duduak lai sampan lapiak, tagak lai sadidi bandua. Nak diambiak duduak dalam baiyo, tagak kato mamulah sapatah bunyi, bana kalau itu. Limbah nan daripado itu, dek karano nan mudo matah ka tatagak ka adapan kito nan basamo. Kok tasingguang, tanaiak, talintuang, ka turun, iko nak bari siko jo rila, kurang ati wan ka piago. Di kawanan Angku nan ka tangah, nan dalam parak di balabik, dalam cupak di bantang, di lingkuang adaik di pusako. Nan insya Allah, nan mudo nan ka tangah, babari siko jo rila, nan insya Allah babari siko jo rila. Oh, itu mako di ateh kandak buliah pintak balaku, serah ka baliau mako. Serah. Kok dikana kampuang dahulu. Kini barubahlah agaknyo. Kini barubahlah agaknyo. Santangan sambah jo manyambah, taratik jo mujilih, elok sopan lai mamintak jo bana Angku Jalang. Sungguahpun kabake Angku ditiboan sambah jo panitahan, mangko nan sarapeknyo Angku pangulu nan gadang basa batuah, nan cadiak nan tahu pandai. Cadiak lai buliah ka baguru, pandai lai buliah ka batanyo. Tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa, nyawa nagari adaik kato. Ujuang adaik pangka balabeh, ulu aia impunan buluah, pusek jalo tali tauntun. Tampuak ameh tangkai suaso, bungonyo intan jo pudi, mangkuto di dalam alam. Duduak jo bari jo balabeh, tagak jo adat jo pusako, undang balukih pamenannyo. Adopun pangulu sayo nantun bak satano kayu gadang di tangah koto, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tungga. Aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Nan balumbuang balaman gadang, kabake rang kayo ka pai bagurau, kabake pandeka main silek, kabake rajo main padang, kabake kuriak badulang makan, kabake tajuang badulang mandi. Itulah kabasarannyo Angku pangulu nan gadang basa batuah, nan cadiak nan tahu pandai. Sungguahpun iyo nan sado itu, mangko nan sarapeknyo dunsanak jo sudaro sarato ipa jo bisan, adiak jo kakak nan hadir di rumah nangko. Indak tabilang tatok tasusun, nan nyo nan bagala pambilang, patok panyusun, pamuliakan sambah. Sambah sayo, sambah badiri, sambah jumalah niniak mamak, ujuang salam kabake Angku. Daripado itu, di aluran di badan diri kami lah bulek, mangko dibilang lah pipi, mangko di layang kami dilapek, Angku Datuak Simajo nan Putiah suku Koto manampuah korong iko kini. Limbah nan daripado itu, di pihak di kami dipayi nan sabondong, dipulang satakuah. Di tingkek janjang nan batanggo, di tapiak bandua nan tagadang, malangkah ka ruang tapi, manabuih ka ruang tangah, malah duduak dalam paseloan. Limbah nan daripado itu, di pihak di Angku disilang nan pangka, jumalah karajo nan pokok. Lah bapakaian bana adaik lamo pusako usang. Kok panek alah parantian, kok palak alah palinduang, kok auih baliai, kok litak bidangkan nasi. Limbah nan daripado itu, di pihak di kami dipayi nan sabondong, dipulang nan satakuah, kami manjapuik si Jimmy untuak nikah beko sasudah bajumaik di Islamic Center. Limbah nan daripado itu, di pihak di kami dipayi nan sabondong, dipulang satakuah. Kami manjapuik marapulai sarato tuo jo pangka, langkok bujang jo pangiliang. Kami manjapuik naiak tabaok, Angku maanta nan sampai. Turun di kampuang iko kini manampuah korong kami, ka kampuang kami nan banamo Nagari Busur. Kandak abari pintak palakuan dek Angku silang nan pangka, jumalah karajo nan pokok. Sakian salam jo panitahan, jarak labiah jo kurang kumbali bunyi pado kami pulang maklum pado Angku. Kalau tambilang baru tingga dak jadi? Hah? Tagagok aja. Biaso dulu. Ini undang-undang lah. Angku Datuak Indo. Iyo, Angku. Ya. Kok kabek lah buka, kok gue lah rungkai gua. Kok iyo ka besok ko. Insya Allah kandak lah bayi mintak palakuan. Tapi samantang pun baitu, lapisan daripado itu gua. Kok ketek dibari bapak namo, sia? Ketek dibari bapak namo Jimmy. Gadang dibari mamak gala Sutan Rajo Intan. Imbauan di pasa nan rami di labuah nan ulong ko. Lapisan daripado itu ko, pihak kapado marapulai ko. Kok tadorong, iyo mintak disintak, kok salah mintak disapo, ko nah. Lah sampai dah, Ngku. Bilanglah, Ngku. Ka bakeh Angku jo. Mintak, Ngku. Baa nan kini nangko, di mano ambo nan ka tangah tadi. Lai siriah sacabiak lah bamakan, pinang sadidih lah bagotok, rokok sabatang lah baisok. Limbah nan daripado itu, di pihak di kami, di pai nan sabondoang, di pulang nan satampuah, mukasuik kami namonyo, kandak lai bari pintak palakuan dek Angku di silang nan pangka jumalah karajo nan pokok. Limbah nan daripado itu, namonyo tantangan si anak marapulai. Ketek banamo si Jimmy, kok gadang banamo bagala Sutan Rajo Intan. Kalau baliau ko nak baimbauan di labuah nan rami di pasa nan goluang, kok ilia bao sarangkuah dayuang, mudiak bao sarantak gala. Baa nan tantangan Sutan Rajo Intan, kok umua baru satahun jaguang, kok darah baru satampuak pinang. Kurang cadiak balun lai tahu, kurang tahu balun batanyo, kurang pandai balun baraja. Kalau lah mancapai di ateh kandak samo lah buliah, pintak samo balaku, misalnya, balalu. Nanti. Sapanjang buah kabanaran kunan tu, lubuak ati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang mangkuto alam Pulau Paco. Lalunyo dikaji nan sado itu. Artinyo bana cancang kalai yuki mamintak, samo enak ati kami ko. Samo di baik sungguh, buah. Iyo, Bu. Cinto kami ndak ka